ครับ dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan nar arbaq kaq lawr le, tov cav saf-aer laer kur nga lawr gardeuv bae, miqzaq laf smrmir gar lawr le, yawkeuv taq ma le aer lawr. Maeqshi-awr yawshuif-eu bae haw-aer ka-eu tiqkawv lof-ir naeq lawr pa. Maeqshi pawdzer yawf nga yawnyaf. Ngaq nar kar carbaq-awq carsaf-awr nar kar maeqshi-awr nae yawshuif nga heu nar lawr. Nya lawr. นี่คือพ่อแม่เจ้าบ่าวนะครับ Aqma aqda yawshuif aqma aqda nga lawr. Iqnan yawshuif nar, aqkaq mawqtsoeq dovnawq gar nae aqkaq maqngeur nga lawr, kawvlawr nga lawr. Aqbur ghaq nar aqkaq nga, aqkaq mawqtsoeq dovnawq mir aqkaq nga-aer ghaq nar lawr. Nar maeqshi-awr yawshuif aqma aqda lawr. Nar taeq taeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq lar-eu laer oeluf nga laer lawr. ครับ dawqcawq puq ma le lawr. Iqnan nar arbaq kaq lawr, tov cav saf-aer laer kur nga lawr. Gardeuv bae miqzaq lafsur mir gar lawr, oekeuv taq ma le aer lawr. Maeqshi-awr yawshuif-eu bae haw-aer ka-eu tiqkawv lof-ir naeq lawr. Pav maeqshi pawdzer yawf nga yawnyaf. Ngaq nar gar เจ้าบ่าว เจ้าสาว นะครับ maeqshi-awr nae yawshuif nga heu nar lawr. Nya lawr. นี่คือพ่อแม่เจ้าบ่าวนะครับ Aqma aqda yawshuif aqma aqda nga lawr. Iqnan yawshuif nar-aq, aqkaq mawqtsoeq dov noeq gar nae aqkaq maqngeur nga lawr, kawvlawr nga lawr. Aqbur ghaq nar aqkaq nga, aqkaq mawqtsoeq dov noeq mir aqkaq nga-aer ghaq nar lawr. Nar maeqshi-awr yawshuif aqma aqda lawr. Taeq taeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq laer ghae luf nga laer lawr. Miqshuif-eu aqma aqda-awr ni yawshuif aqma aqda nga heu nar le lawr. Heu nar saqlaq arbaw nga dawqcar car YouTube bae yurdav-eu ghaq lawr. Miqshuif hawr ni yawshuif nar ngar cae jawr-eu lawr. Gardzer pawdzer beu cawqdeuq nga lawr cawqdeuq. Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Sanqpaq jaceuq ma. Uvlanr uvlanr uvlanr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi uvlanr-awq. Yawqghaq navluf danlar danlar danlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jeq ma uqtaf taq-awq. Yawqghaq navluf Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq jaceuq ma.